Tu zawh kum bangzah hit khawng ciang hi dan a nei kik ding mete ka ci nopna. Makai hihna tawh suang ve bang dan a hoih sa, geelna zawh geelna om maw kei leh. Tua pen i gam nih khat a kisiat a pat tua dan i spring, SR hangin a ci ni maw. Tua pen hong piang khia zo. Hamsa ta le tak khe kici thei ci mai ni. Ko lam pang panin a step, kumcin khawmpi pana thupukna khat resolution om in tua pen board in sem ding hi cia board tua kia. Tua tungtawn a ko khat vei board thak teng kikum in a sem khe ni hi cia kipsakna om leuleu. Tua teng pana hong luang khia hi in a. Mailam tawh kisai pen tua dan lian bel, tua dan lian bel om in um keng. A hiang a om thei ding pen tua i cih dan a hih tungtawn a bang tua hih tungtawn a maban a zom ding pen ZIUSA te i committee ci mai ni maw, peace tawh kisai committee tua, tuate kia ki-ap ai cia, tuate na tua i cih dan a kusapiu mu a kim ding a mate Asian state sunga stakeholder teng khempeuh hong kaikhawm zo a mate hong kaikhawm hun om ve. Tua khit tak ciang a laiten thei a phut theih theihna na, phut theihna na phu ve maw. A gen limlim pen gen thei lo ni cih thu om lo maw. Tua hi tak ciang tua pen hih i maban, maban a kineih theih le tua hi ding. Tua lo hih peace conference a hiamtawi vai khat. Tua lo zong tua en narrative i behlap nop ci ding i hiam. Hih teng pana outcome i lamet khat pen sapi ne yin ci mu a ten. Ahi kia le i pau i lai zong peace, lasting peace om theih nadinga i kep kul, i zun kul, i picinsak kul, a sang zaw a i sin kul. Kumping kihong thak lian le preparation i neih kul. Tua zong khat maw, i pau i lai. A thupi lo bat hang, tua i pau i lai lian pen Kawlgam in a taintate tawh kisai a naingai i pi ahih cianga. Tua taintate naingai i pi sungah i pau i lai i ngeina teng hi ngei. Tua khat. Tua khit ciang nihna education tawh kisai. A mawk ei thautawite bek peace process i cih tak cianga hong kigen le, kei i san theih maw hong kigen lakah a beisa Kawlgam in a Daw Su Zaw hi mai kha thei. Peace process, NCA hong pat tak cianga ci ding i hiam. Peace process hong pat tak ciang hiamtawi le, hiamtawi teng le galkap teng beng ci kiphih masa dan ahi ve. Ai kia le tua idea masa. Ai hang a Pu Cin Sian Thang in a peace process pen stakeholder teng hi ding. Naingai tamate zong pa ding e. Maw, tua hang a tu a tu tunga ei a pen tua tu khu hiang i ci pah kei zong a. Maw, en a zong i vek khempeuh a Zonu Tong Luan pa, demographic ken ka Facebook a post kai ve. Kum 20 pan kum 22 kikal cih khong e. Tua teng pen peace process a i vek khempeuh a i stakeholder vi ve. Tua i tak cianga hiamtawi kanda khat, education kanda khat, i pau i lai i ngeina teng maw, kanda khat, tua teng khempeuh nih le thum gawm a hi a sem hi hang, a maban pen tua teng panin a hong kilamto ding. Tua dungzui in a, a diakdiak in a tua Zomi Center Yangon tawh kisai bang, tua ko board term sunga mate tampi tak a kikhangkhai zawh a le tua pen hi peace process i a highlight pi khat ai kia le a outcome, a result maw, muh theih lawn theih dia result khan hi ding hi cih tua a maban tawh kisai tua teng hin ci.